I kikupkhop dingin ah kongte Lai Siangtho hong sim masa nuam ing. Late number 145, media ten suahsak thei le maw? Late number 145, tang 10 le tang 8-na simkhawm ni maw? I muh kim le, i muh kim hia? Ok, i vekin simkhawm ni maw? Khat, nih, thum. Amah a sam mi khempeuh kiangah Topa nai om a, lungsim takpi tawh a sam mi khempeuh kiangah amah nai om hi. Amen. Tuni-in ah i worship late tawh zong kituak ka sa a, ka thugen ding hong kituak deuhdeuh in ah, den ah, chairman pupa in ah hong gen bang hiam cih leh, lungsim takpi tawh i biak nak leh ci. Tua kammal zong hong lo kha sese in ah, tuni hih ka gen ding, ka pulak ding kammal pen Topa'n kisamsa hinteh maw ci-in ah khamuanna khat na nei ing. Amen. Tuni-in ah Topa'n na lungsim takpi tawh na lunggulh nak leh tua thupha hong pia ngiat ding hi. I thulu dingin ah yang suak khin ta ei. Lungsim takpi tawh Jesu a lunggulh nuntakna. Lungsim takpi tawh Jesu a lunggulh nuntakna ci-in ah tuni-in ah kikumkhawm dingin ah hong teel ing. In, ka hun zat ding ka pai ma in ah, nung nupi hun ah ka hun zat laitakin ah ka gen. Nidang lai in ah ci, sia khat pen, nupa khat in ah an ne ding a sam hi ci. Amau pen, bangmah nei lo uh, sikeu nangawn kuang le keu zong kicing a nei zo lo uh ci ei ve. Tua pen lunggulh lua ahih tak ciang a, sikeu, nih le thum khawng va lei uh in ah, tua tawh a siapa uh inn ah an ne ding a sam hi ci. Tua teng tawh an ne in ah, a siapa uh a ciah tak ciang a, a sikeu khat pen mang hi ci. A mat tak ciang a, amau zong a neih bangci dei haksapi tak a a lei uh ahih ciang a, a va dot ding vua la sia ahih ciang a dong ngam lo. In tua teng tawh a kum kik ciang a, an ne ding a siapa uh sam leuleu hi ci. Tua a sap tak ciang vua, a siapa kiangah tua nupate in ah, "Sia aw, nungkum an ne kong sap un ah, ka sikeu uh khat mang hi, tua pen nang tawi kha na hiam?" ci-in ah dong uh hi ci. In tua cih tak ciang a siapa'n bang ci hiam cih leh, "Aw, tua a sikeu pen thei kha mai ngei, na Lai Siangtho bu kawm vua ka koih hi ven, no na mu kha lo maw?" ci. In tua a cih tak ciang a, amau nupa pen kiphawk kik maw? Lai Siangtho bu lem lo cihna hi mawk ahi ve maw? Kum khat sung tawntung Lai Siangtho bu lem lo cihna hi mawk. In tua ahih teh tuni-in ah hih i bulletin ah na en le uh cin, pawlpi tup le ngimte, nambat thumna ah, pawlpi bup in Lai Siangtho simna, Lai Siangtho bup simna tawh a tawm pen vial khat tawh tha lak kum hi ding hi, a cih kammal pen tuni-in ah i pawlpi in ah hih nupate bang hi lo a maw taw, nisimin ah Topa kammal sim ngiat a, Topa tawh kihona nuam a sa ngiat mimal kim Topa in hong suaksak ngiat ta hen. Amen. Lungdam ei. I thulu nuai-ah Jesu lungsim takpi tawh a lunggulh kua i nuntakna gen nuam hiam cih leh, Jairus i nuntakna gen nuam hi hang. Marku a lian 5 a neu 22, media ten suahsak leh simkhawm ni maw? Marku a lian 5 a neu 22. Ok, i vekin simkhawm ni maw? Khat, nih, thum. Tua laitakin kikhopna inn a uk Jairus a kici mi khat hong pai a, Jesu a muh ciangin a khephungah bok hi. Tua Jairus pen kikhopna inn ukpipa, kua khephungah hong bok hiam cih leh Jesu khephungah hong bok hi. Hih Jairus in bang lunggulhna nei hiam cih leh, a tanu dam lo, si dektak ta. Tua tanu dam nadingin ah, kei ulianpi hi ing e, kei za nei khat hi ing, Jesu khephungah bok dingin kilawm keng ci het loin Jesu khephungah hong bok hi. Tuni-in ah nu le pate in ah i tate a kha dam nading Jesu khephungah bok ni. Amen. I lawmpa a kikhel nadingin Jesu khephungah bok ding hi hang. Amen. Kei kilawm keng ci kei ni. Tuni-in ah na ta dam nading, na lawmpa i dam nading, na zi i dam nading na deih ahih leh Jesu khephungah hong bok in. Amen. In tuni-in ah Ka gen nop bang hiam cih leh, tu sung teng pen Topa in ka nuntakna sungah bang hong hopih hiam cih leh, hih nuntakna pen den mah ciang a bei thei lel nuntakna. Hih cisate buan lel, buan lei hi lel hi. Topa nang le kei pen tuni-in ah pawlpi sungah panmun i neihna ah mite an na sak i kha hiam? I music tumna ah, i worship makaihna ah, i media sepna ah, upa makai sepna ah, nupi makai sepna ah, Sunday school sia siamai sepna ah, nang sepna hangin mi a ci na kha hiam? Tuni-in ah ko dinmun bang hi leh pawlpi in sia hong zat laitak hi. Ka pawlpite uh dam nadingin ah ko siate zong Topa khe ah ka bok uh a kul hi. Amen. Kisak theih nading khat zom lo hi. Topa in hih munah hong koih pen lungdam in. Amen. Mipil milian, misiam tampi tak Topa in zang thei a, hih munah Topa in nang makai a hong koih. Nang guitar tum lel Topa lungdam, nang phatna lel Topa lungdam, nang kisa thei ding maw? Amen. Tuni-in ah i pilna i siamnate Topa tawh kigamlatna hi kei henla, Topa khephungah i bokna hi ngiat ta hen. Kiniamkhiat takin Topa khephungah bok lehang, Topa in a cina mi tampi takin damna hong hisak ding a. Amen. A lungkham mi a ding suahtakna hong hisak ding a. Amen. A lunggim mi a ding lungnopna Topa in hong suaksak ding hi. Amen. Tuni-in ah Jesu khephungah bok ni. Hih vai ka genteh, sia ka sep kumin ah ka lungsim sungah hong vun mahmah thu khat om in, kisialhna hi kei, Topa mai-ah hong pulak ning, Topa hoihna ka muhna hi. Kau tuang pen siate hong en leucin ka talent uh kibang lo hi. Kau tuang pen a tamzaw appointment a kizang ahi ve. Kizangin ka hanciam theih tawh vua Topa ko sep theihna mun ahih leh ci-in ah hanciam lengleng hi ung. Tua laitakin bang thu za ka hi uh hiam cih leh, pawlpi mite appointment a paipih hang, a paipih mite in a pau zong tel kei e ci. Tua kammal za kai ve vua. I pawlpi sung pan hi kei ei maw? I pawlpi sung pan hi lo. In, tua teng tawh tua in ka tha tampi tak hong nemsak in ah, aw Topa, ko nang a ding ka kisat theihna hih ahih leh ci-a a hanciam hi ve ung. Mi in ka pau uh a tel kei leh a telsak thei Topa nangmah hi ci cin Topa khephungah bok hing. Amen. Ka lung uh bang nop lo in ah appointment paipih zadokte kiangah phone hopih in ah, appointment na pai uh ciang Sia Tuang i a pau na tel uh hiam ci-in a dong ngiat hi. Dong ngiat in ah a paipihte in bang ci hiam cih leh, tel mah ung, hong cih ciangin ah Topa tungah lungdam ka ko a, tun ka ngaihsut kik teh tua thu ka zakna pen Topa kiang pan gamla ka taina hi lo a, Topa aw, nangmah in mite tel kei ta mah leh a telsak thei Topa nangmah hi teh ci-a Topa khephung ka zotna pen manpha sa hi. Amen. Amen. Tua hong gente bang lungdam ko nuam phial kai ve tun maw? A hangin bang, kei tua kammal in Pasian tawh hong kinaisak e. Amen. Tuni-in ah hih tua kha khatsatna khat teitei a om leh Topa tawh na kinaina hi ngiat ta hen. Topa khephungah na bokna hi ngiat ta hen. Amen. Topa in mah hoihna tampi musak ngiat hi. Topa minthanna hi ngiat ta hen. A neu 23 simkhawm ni maw? Khat, nih, thum. Ka tanu si dektak ta hi. Amah a cidam kikin a nuntak theih nadingin hong pai inla ama tungah na khut hong ngaksak in. Farisai te in ah Jesu pen bangin mu hiam cih leh, lettama tapa bekin mu hi. Ahi hang Jairus in ah ka tanu a si dektak pen hong damsak ding hi ci-in Jesu na um ngiat hi. Amen. Jesu khut mah na ngak hi. Tuni-in ah en e, i nuntakna sungah Jesu pen bang danin i mu a, bang ciang sepsak ding ci-in ah i lamen a, hih tungtawn pan Topa na hong sem ding hi. Na lametna bang hiam? Topa in bangzah hong semsak ding ci lamen na hiam? Hih ka gen takteh a beisa ka neu lai-in ah, ka neu lai ci ni, kum 14 ka phak lai-in, tu laitak zong ka nu le ka pa in zong ngen mai thei in ci maw. In ka pa kiangah phalna ka nget hi-in ah, tuni Jesu min tawh pulak ngiat ding hi. 2003 kum in ah ko pen inn lamah kihaksa mahmah in ah, sumzian zong nei zo lo ka hi ve vua, ko pen haksa lua in ah. In tua teng tawh mi innkuan mi li kipawl in ah, tua lai pen bang sem ka hi uh hiam cih leh, datsi pen Tamu pan a pua in ah Muli ah kizua ka hi ve. Tua pen a pipa, a pipa a kilei in ah, a galan, galan 50te sungah kitei kik in ah, tua a galan pen lu tawh kipua ngiat in ah, a kipua ngiat ahi ve. Muli ah maw. In tua pen ko a sumzian nei lo ka hih ciang vua, ka pa in ah tua a sumzian neite kiangah, ken hih Tamu panin ah Muli a tun dong tavuan la ding hing, no a sum bei teng si un, ken thatang hong si ding hing ci. In tua teng tawh inn li kipawl. Inn li kipawl in ah tua dan a paito, paito. In tua le ni khat pen kamsiatna khat tawh ka pa hih dan a datsi pua ka pai uh ciangin ko pen lam a kawmkawm a kizui ahi ve. Ka pa pen lam tai in ah om kei cih ciangin a nung pan a hong pai vo, hong pai vo ci tai ziahziah. Tua dan a kipai ziahziah ahi ve ka nuntakna uh maw. In tua hi in ah, tua dan a pai pen ni khat lamet lohpi a galkapten ka datsi uh a lampi a zawi thei in ah hong mansak uh. Hong mansak tak ciang vua tua teng tawh honpi khat ka van uh kiman ta. A kimat tak ciang ko lah a sum ding ka zawn nading uh nei lo. In tua pen bang thu hong piang hiam cih leh, tua ka kipawlpihte un ka pa kiangah, na zuau hi, hong kiman kei. Tua zuak a a sum teng a ne tum dan a ngaihsun. Tua teng tawh ka pan kei zuau lo hing. Pasian a um citciat hi hang. Kei zuau in a gamta lo hing. Hih pen a man takpi hi a cih uh ciangin um lo. Na zuau hi ci. Tua ka pa thugen pen um lo in ah tampi sum uh. Ko lah zaw zo lo ka hih ciang vua. Tua pen bang ciang dong in ah hong bawl hiam cih leh, ka pa pen hong bumsak uh. Hong bumsak uh in ah, a ci pen ko thei lo e. A ci pen hong vom dede, ni khat khit ni khat pen hong vom semsem. An duh lah nei lo. A tawpna bang hong piang hiam cih leh, a mit nangawn in khua hong mu nawn lo. Tua pen ka pa upa ahih ciangin, nipi nitak ciangin amah chairman hi ta. Pasian kammal sim dingin a Lai Siangtho bu hong lem. A sim ding kithawi. A mit in hong mu lo. Tua laitakin ah ka tutna mun panin ah, ka pa hih tawh a nuntakna bei ding maw, Topa, ko mawhna ko khialhna hi lopi. Ci-in ka tutna mun pan ka khitui tampi hong luang in ah, Topa septheihna muang in ah, ka innkuan un, ka nu tateng un ka cih nading thei lo hi ung. Ahi hangin ah, Topa in ama khephung ka tutna uh, Topa bekin hih bum le aite a zo thei Topa nangmah bek hi teh ci. Ama khephung ka zuatna uh Topa in hong dawng in ah. Amen. Tu ciang Topa nuntakna uh ka pa hong piaksak lai hi. Tua Topa minthanna le pahtawina tang ta hen. Mihing lak panin a si ding a kibawl hi. Ahi hang Topa ka zuatna uh hangin, Topa khephung ah lungsim takpi tawh ka ngetna uh hangin Topa in ka pa nuntakna hong laksak loin, tun cidam sinsen in ah tangval pawlkhat sangin ah hoih sa zaw hi ka pa pen. Amen. Tua a dam khit ciangin ah bang ci ka hiam cih leh, ka pa pen ko vakhawm le hong ken a khut ah len ngiat e maw. Len in ah tua pen ka pa tawh vakhawm ka nite kiang uah, tua pen lamkal ah kuan pasal ka inn veng a ten hong mu in ah, ka nu kiangah na pai in ah, na tanu pasal tawh kilen in a vak khawm hi ci na kigen e. Tua pen ka gen nopna in Topa in ka pa pen a sihna ding mun pana hong honkhia in ah, no suahna hong pia in ah maw taw, tangval bangbang siuseusak zo ci pen tuni in ah i up i muan ngam zah Topa in a gah hong lasak hi. Amen. Mihing lam panin ah a si ding hong kibawlsak hi ei. Ahi hang bum le aite nangawn a zo i Topa hi. Amen. Sihna zo a thokik i Topa tua vangliatna pen ko innkuan sung hong tung ngiat hi. Amen. Tua Topa minthanna ngah ta hen. Nang e le na innkuan sungah na haksatna, na tuahnate e, Topa in bang ciang semsak thei cih bangzah upna nei na hi hiam? Na upna zahzah Topa in hong sem ding hi. Amen. Topa minthanna hi ngiat ta hen. A banah 24 sim ni ei maw? 24. Mediate. Tuni pen i vek a simkhawm ding, i vek a thangahna kigen ding maw, nidang tawh kibang lo a. Ok, simkhawm ni maw? Jesu in tua pa tawh paikhawm a, mi tampite in a nungzui-in a phukha uh hi. Tua Jairus tun kua tawh hong tonkhawm hiam cih leh Jesu tawh hong tonkhawm hi. Amen. A masa in ah amah koi ah tung, a khe ah bok ahi ve. Ahi hang tun kua amah Jesu in bangci tonkhoppih hi. Topa na innkuan amah tawh tonkhop ding na lunggulh hiam? A khe phungah bok lel lecin. Amen. Topa hong tonkhawm ding hi. Halleluiah. Topa amah tawh hong tonkhawm ta hi. Jesu in a tonkhop nop mite pen mihau hi lo hi. Mipilte hi zenzen lo hi. Lungsim takpi tawh a khe phungah na bok nak leh hi Topa nang tawh hong tonkhawm ding hi. Amen. Halleluiah. Tha ngah ngiat ding ei lawmte. In tuni in ah Jesu nang tawh a tonkhop ding, hong tonkhop ding i deih ai leh tuni in ah Jesu khe phungah kiniamkhiat takin bokin ama khe phung i zuat nak leh Jesu ei tawh hong tonkhawm ding hi. 25 le 28 simto khawm ni leh. Tuate lakah kum 12 sung tawntung siluang natna a nei numei khat a om hi. Siavuan tampi in amah bawl a, a sum neih khempeuh zang khin napi-in noptuam zaw loin gim semsem zaw hi. Tua numei in Jesu thu za ahih manin mihonte kawmah Jesu nung a zui hi. Tua nu in a puanmong teem nangawn va lawng leng dam ning ci-in a ngaihsun hi. Na sia na sa uh hia? Amen. Jairus pen mi minthang khat hi. Hih siluang natna a neinu pen kikih hi. Mi mai ah zong a pai ngam lo mi khat hi. Tuni in ah hih munah ka thangah pen bang hiam cih leh, Jairus pen mihau mi minthang khat hi in, siluang natna a nei numei pen mi nawlkhin, mi pampaih mi hi a, ahi hangin tuni in ah liangko kikimin Topa khe phung i tun theihna pen, halleluiah, na zawn man hi kei, na hauh man hi kei. Amen. Topa na lunggulh nak leh Jesu khe phungah Topa in sanlah nei lo hi. Amen. Tuni in ah company ah nasep i siauh takteh bangci, pilna bang nei hiam, siamna bang nei a, experience bangzah nei ci hong kikal hi. Ahi hang tuni in ah Jesu khe phung na tun nop nak leh Jesu in na pilna hong kal lo hi. Amen. Na lungtang hong kal hi. Amen. Jesu khe phungah tuni in ah liangko kikimin i tunkhop theihna mundang bangmah om kei, Jesu khe phung hi. Halleluiah. Tuni in ah khangnote i sangkahna ah mi itna tang keng na ci kha hiam? Jesu in hong it hi. I nuntakna ah mi itna ngah loin, i kikholhpih ding om loin mi pampaih na thuak hiam? Jesu in eite hong huai hi. Amen. Tua ahih manin Jairus in ah a tanu a dam nadingin Jesu khut lamen a, ahi hangin ah hih siluang natna a neinu in Jesu khut nangawn lamen ngam lo hi. A puanmong tep bek lamen hi. Ahi hang tua a puanmong tep a lamen siluang natna nei numei in damna ngah hi. Amen. Na lamen ngam na zahzah Topa na sem ding hi lel hi. Halleluiah. Tunin nang bang lametna nei na hi hiam? Zato siavuante en le hang. Khatveite i lamet bang lo thei ahi ve maw? Ahi hanginah tuninah i lamet ngam loh thupha hong pia pen tua Jesu ahih manin tua Jesu khephungah bokinah lungsim takpi tawh ama khephungah zuan ding hi hang. Amen. 29na sim ni. A va lawn khit phetin a siluang khawl pah a, ama sungah a natna a damlam a kiphawk hi. Amen. Tuninah siluang natna nei numei nun Jesu puanmong tep a lawn khit phetin damna ngah hi. Tuninah khatveite siavuante kiangah zato i kilah takteh bangci hong zekai lua ci. Aina hong lap kei deuh ci. Tawmkhat hong zekai lecin lap mah dih vecin cih dan kammal kiza a. Ahi hang tuninah Jesu khephung na tuntun ni pen a lap hi den hi. Amen. Lap lah nei lo. Na tun hun hunah Topa dong sang. Amen. Tuninah online pana hong zakha mite i pawlpi sungah ka mawhna tam lua. Topa deih lohna tampi sem ing. Topa nong sang ding hiam ci-in a lunghimawhte aw, tunin Jesu min tawh tangko ing. Amen. Laplah nei lo hi. Tua itna in laplah nei lo hi. Jesu kiang na tun ni ding Topa nong sang hi. Amen. Tunin a zekai ci om lo hi. Jesu khephung na tun nop nak leh Jesu in zekai luate hun hong lap kei ci ei, ci lo ahi ve. Na tun nop ni ni, na zuat ni ni na Topa in hong sang den hi. Amen. Damna pen siavuante khutsuah om hi lo a, Jesu khephungah om hi. Tuninah hih sungah damlohna a nei aina i om kha hiam? Siavuante lam paninah sem zo kei, hong sepsak zo kei ung cih awging i za kha hiam? Tunin Topa khephung zuan ni. Topa in damna mangpa hi. Amen. Tulaitak pen kei Grand Pool ah Doctor Price kiangah zato kilak kai ve. Zato kilakin a dangte hi, a dang tuamtuam ci ni, lutang natna cih khawng, hi i natna, khuahun lelhna cih khawng aman zatui hong pia thei e. Ahi hanga kei pen nong thei uh mah banga ka thaguina pen om den e maw? Bawk ahih cianga tua pen lunggulh inah siavuannu kiangah ka gen tak cianga bang hong ci hiam cih leh, ken hih thaguite pen bawl lo ka hih teh mundangah kong lue kul ding hi ci. Tua siavuan hi napi inah aman ka thagui natna pen bawl lo. Tuninah Doctor Jesu in ama khephung na zuat nak leh phak natna zong damsak hi. Siluang natna zong damsak hi. Amen. Natna namkim tua Jesu khephung tunah dam hi. Siavuante i zuat takte bang ci? Ko tua lam bawl kei ung, tua takah na pai o. Hong transfer hi ve. Jesu in hong transfer ngei lo. A khephung na tun ni di, damna na ngah ni. Amen. Tua ahih manin tuninah Jesu khephungah damna om a, siavuan siamahte khut sungah damna om lo hi. Tua i phawk nak leh tuninah Jesu khephungah tai ngiat ding hi hang. Amen. 31na sim ni maw? Khat, nih, thum. Jesu in ama sung panin a vangliatna a paikhiat lam phawk pah ahih manin mihunpite lakah khuadakin, kua in ka puan hong lawng na hi uh hiam, a ci hi. A nungzuite in, mihonpite in nang hong nehcip lam na thei hi. Bang hangin kua in hong lawng na hi uh hiam, ci mawk na hi hiam, a ci uh hi. Hih munah Jesu kiang pan bang paikhia? Vangliatna paikhia. Numeino nu kiang pan bang paikhia? Natna paikhia. Amen. Jesu kiang pan pai, vangliatna paikhia. Siluang natna nei nu kiang pan bang paikhia? Natna paikhia. Halleluiah. Tuninah Topa vangliatna pen hong tung zelzel hi na maw? Mi kim tungah tung lo hi ei. Amen. A kidawhte lungtangah, a kidawhte nuntakna sungah tung hi. Tua vangliatna na lunggulh hiam? Amen. Hong pai laitak unah a gei-ah, Jesu i gei-ah kuate om, nungzuite zong om ahi ve. Ahi hang tua vangliatna nungzuite kiang tung lopi e. Siluang natna nei, kum 14 sung siluang natna nei. Jesu puanmong tep lawng leng dam ning cih lunggulhna tak tawh a lawng tua numeinu tungah tua damna tung mawk hi. Amen. Tuni-inah bang natna nei na hiam? Aina, Jesu puanmong tep hong lawng in. Jesu khephungah hong zuan in. Topa in ama kiang pana a paikhia vangliatna pawlpi mimal kim khat ciat tungah hong tungsak ngiat ta hen. Amen. Halleluiah. A ban a zom ni leh 32 le 34 maw, 32 pan 34 vekin simkhawm ni ei, khat, nih, thum. Ahi zongin amah a lawngte a theih nadingin Jesu khuadak kawikawi lai hi. Tua numei in ama tungah thupiang thei ahih manin laukawm lingkawm hong pai-in a khephungah hong bok a, a thupiang khempeuh ahi bangin a hong gen hi. Jesu in tua numei kiangah, "Ka tanu aw, na upna in nang hong damsak zo hi. Cidam suak inla lungnuam takin va ciah in," a ci hi. Hih takah a masa inah hih siluang natna nei numeinu pen Jesu puanmong tep a lawng ding nangawn lawng ngam lo. Bang hang hiam cihleh amau hun lai inah, tua hun lai-in si nei ci ni, tua pen a siangtho lo a kingaihsun ahih cianga amah pen kideng lum ding hi mawk maw. In tua thei ahih cianga Jesu puanmong tep a lawng nuam napi inah mipi theih ding ut lo inah a nung pan inah hong delh khiankhian hi. Ahi hang tun Jesu in bang ci, khuadak kawikawi in tua vangliatna kua kiangah pai ahi hiam ci inah hong kankhia hi. Hih munah ka thangah pen bang hiam cihleh mi muhna nangawnah a pai ngam lo siluang natna a nei numeinu pen Jesu in kua na hi uh hiam ci inah a gei-ah sam mawk hi. Mi nung panin Jesu lunggulh inah a zui khiankhian, mi theih ding nangawn zong a ut lo siluang natna nei numeinu Jesu khephungah mite mai-ah hong tun theihna pen tua a upna hanga hong tung hi. Tuni inah i nuntakna sungah hih ciang dinmun a tung dingin, hih ciang dinmun bek a tung dingin na kingaihsun kha hiam? Aina, tun company a na sem hi hang. Company neipi piang thei lo ding cih om lo hi. Jesu in sem thei hi. Amen. A nungzui dinmun pan a makai dinmunah hong tungsak thei tua Jesu hi. Amen. Mi nasem paninah ei nasem hong suaksak tua Jesu hi. Amen. Tua ahih manin tuninah hih siluang nei numei, siluang natna nei numeinu inah a masa in mite theih loh dingin mite nungah hong om a, damna a ngah lunggulhna tak tawh Jesu hong zuih tak ciangin Jesu in mi mai-ah samkhia in a mai-ah dingsak mawk hi. Tua ahih manin tuninah i nuntaknate sungah a nungzui den nuntakna bek Topan hong pia thei hi lo a, makai dinmun, amen, company nei dinmun, amen, amen, Topan hong pia thei lua ahih maninah tua hong pia thei Jesu khephungah bok ni. A neu 35 a ban a sim ni maw? 35 paninah 37, khat, nih, thum. Tua laitakin kikhopna inn ukpa inn panin kamtaite hong tung uh a, "Na tanu si khin ta hi. Bang hangin siapa mawk gimsak nawn ding na hi hiam?" a ci uh hi. Ahi zongin Jesu in amau thu kigen don loin kikhopna inn ukpa kiangah a ci hi. Tua lai panin Jesu in Peter le James le, aw, hi ke, a gelh dan Lai Siangtho man ke. Hong suahsak pen khial a ia le. Kei Lai Siangtho sim ning maw. Luka lian 5 a neu 35 pan 37 ing sim ning maw. Tua lai panin Jesu in Peter le James le a nau Johan lo ngal. Hi kei e. 35. Aw. Tua laitakin kikhopna inn ukpa inn panin kamtaite hong tai uh a, na tanu si khinta hi, bang hangin siapa mawk gimsak nawn ding na hi hiam, a ci uh hi. Ahi zongin Jesu in amau thu kigen don loin kikhopna inn ukpa kiangah, lunghimawh kei in, upna nei peuh in, a ci hi. Lunghimawh kei in, upna nei peuh in, a ci hi. In tuni-in ah hih munah bang tha ngah ka hiam cih leh, Jairus pen Jesu tawh, Jesu khephungah hong bokin, tua ciangin ah Jesu tawh hong tonkhop laitakin bang hong piang hiam cih leh, na tanu si ta hi, cih thu hong piang hi. Jesu tawh a tonkhawm Jairus a dingin ah thu hoih za maw za lo? Thu hoih za lo mawk ai ve maw? Bang hong pai, na tanu si ta hi, siapa mawk gimsak nawn kei in cih kam hong ging mawk hi. Tuni-in ah i nuntaknate sungah Jesu tawh tonkhawm ding kithawi takteh thuging laging tampi tak om maw? Zetna zong tampi om. Khatvei ciang thu khong lim nget phadiak leng zetna khong lut phadiak le kilawm lai ve maw? Ngen kei lehang ahi a dandan om le kilawm e. Haina. In i nuntakna sungah hih Jairus mah bangin ah Jesu tawh a tonkhop laitakin ah thu bang piang hiam cih leh, thu hoih hong piang loin maw, na tanu si ta hi cih dahna thu hong piang hi. Tua ahih manin ah hih Jesu in bang ci hiam cih leh, Jairus a thuzak pen kua kiang pan a leh, mite kiang pan ahi na. Jesu a thuzak pen a innkuanpih mite kiang pan, mi kiang panin za. Ahi hang Jesu in bang ci hiam cih leh, lunghimawh kei in, upna nei in ci lel hi. Tuni-in ah Jesu tawh i tonkhop laitakin ah zetna hong pai lo ding na sak leh hong pai lua hi. Ahi hangin ah tua i upna pen khahsuah loin ah Jesu mah tawh tonkhawm tantan veve ding hi hang. Amen. Thu khawng i nget tak ciang, thu ngen semsem, zetna khawng i tate tung pan, i pasal tung pan ahi zong hong pai thei. I beh i phung lak pan hong pai thei. Ahi hangin ah tua thu pen Jesu kiang pan na zak hi lo a. Amen. Mite kiang pan na zak ahih manin tua tawh puk loin Jesu tawh hong tonkhawm veve in. Amen. Jesu in bang ci? Upna nei lel in ci. I upna pen i khahsuah ding hi lo a. Amen. Upna nei suak ding hi hang. Hih Jairus a nuntakna sungah Jesu tawh hong tonkhop tak ciangin thuhoih a za ding i sa kha a, ahi hang thuhoih na za tuan loin. Ahi hang Jesu in ah tua na zak thuhoih lote sungah puk ding hong deih lo a, upna nei suak in ci ahih manin, tuni-in ah i nuntaknate sungah Jesu i pahtawina ah mite in bang dan hong gen thei kei hang. Ahi hangin ah i upna tawh, amen, kalsuan tentan ding veve. Amen. Kalsuan veve. Kalsuan tentan veve ding hi hang. Amen. Tua ahih manin i upnate khahsuah loin ah Jesu tawh kalsuan veve ni. 38 le 39 a ban sim lai ni e. 38, 39. Khat, nih, thum. Kikhopna inn ukpa inn a tun uh ciangin mite kahna le thumna a gamlumna uh a mu hi. Amah sungtumin, bang hangin hih ci gamlum na hi uh hiam? Bang hangin kap na hi uh hiam? Numeino a si hi lo hi, a ihmu bek hi, a ci hi. Hih munah Topa Jesu Jairus inn sungah hong tum tak ciangin mite muhna ah tua Jairus i tanu pen a si in mu uh a, ahi hang Jesu in bang ci? A ihmu hi ci lel hi. Amen. Tuni-in ah Na nuntakna sungah na haksatnate a si in mu kei in, a ihmu hi phong in. Amen. Na damlohnate a si hi lo hi, a ihmu hi phong in. Hong dam ding hi teh. Amen. Tuni-in ah mite muhna ah a si hi. Ahi hang Jesu in bang ci? A ihmu hi. Hi lalai ve. Aina. Na haksatnate, na natna, na nasatnate, na lungkhamnate, tuni-in ah a si hileh i vui ding bek ciang a, Jesu in a ihmu hi ci ahih manin i phot a kul ahi hi. Amen. Tuni-in ah na haksatnate phong in, nopna hong tung ding hi. Na natnate phong in, damna hong tung ding hi. Na lunghimawhnate phong in, lungnopna hong tung ding hi. Amen. Tua ahih manin tuni-in ah Jesu muh bangin mu ding hi hang. I maban bing i sa lua hiam? Phong ding hi hang. Hong nungta kik ding hi. Amen. Tua ahih manin mabing na kisaknate, na ma kikhak na saknate khempeuh phong in ah, Jesu in a cih mah bangin a ihmu ahih manin phong lehang tua teng khempeuh hong nungta kik ding a, dahna panin nopna ah, hehna panin lungdamna ah, kihetna panin suahtakna ah. Amen. Tua thupha hong tung ding hi. Phong ding hi hang. 40na. Man dekdek ta hang e. Amen. Tuni-in ah hih kammal i et takteh, tua inn sungah a om mite in ah bangci zahpih, nuihsan hi lai ve. Jesu in hih tanu, na tanu pen a si hi lo hi, a ihmu hi a cih teh, a tua mite in bangci zahpih, Jesu kammal zahpih mawk uh hi ve. Nuihsan cih pen bang hang? Um lo cihna hi mawk ahi ve. Aina, tua ahih cianga hih inn sungah a omte pen bangci hiam cih leh, Jesu in pusuaksak hi ci mawk ahi ve. Bang hang pusuaksak? Amau Jesu i thugen pen um zo lo. Na um zawh kei leh Pasian hong pusuaksak ding hi. Idea. Amen. Na um zawh kei leh Jesu in pusuaksak ziau lel ding. In tuni-in ah hih a inn sungah mite gamlum dah, amau a sisa, Jesu in ah a si hi lo hi, a ihmu hi cih takteh, tua mite in ah bangci, Jesu thugen pen zahpih uh in ah, nuihsan uh in, tua ciangin ah Jesu in tua mite bangci, pusuaksak. Pusuaksak in ah, amau tua inn sungah a tawp dong sim leng, tun sim nawn kei ni maw, tua ciang sim ni. In, Jesu in ah tua numeinu pen bangci hiam cih leh, hih tak ang sim ning ei, 42na, 41na. 40 pan sim ven ning maw? Amaute in Jesu zahpih bawlin nuihsan uh ahih manin, Jesu in amaute khempeuh pusuaksak a, numeino pa le a nu le a nungzui thumte tawh numeino lupna inn dei-ah a pai uh hi. Tua ciangin numeino khut lenin, "Numeino aw, tho in," a cihna, "Talitha kumi," a ci hi. Numeino zong thakhatin tho in lam a pai pah hi. Amen. Tuni-in ah hih numeinu a thawhna, a vanglian Topa nasepna, Jesu nasepna lamdang pen tua a zahpihte in mukha lo hi. I tel hia? Tua innpi sungah a zahpihte bangci kipusuaksak ahih cianga tua numeinu a thawhna pen tua a zahpihte in mukha lo hi mawk hi. Tuni-in ah Topa nasepna i muh nop ai leh i upna pen khahsuah loin, a um paisuak ahi Jairus le hih takah nungzuite khempeuh nangawnin zong mu nawn lo maw? Nungzui mi thum le Jairus le nu le pa bek in ah tua a tanu a thawhna vangliatna tawh, Topa in a vangliatna tawh a tanu a si kim lai, aina nuntakna hu pia kik in ah a nuntaksakna tua vangliatna pen a dang a zahpihte in mu lo in ah a um paisuakte bek in tua Topa nasepna mu hi. Tuni in ah i nuntaknate sungah aina Topa i zahpih kha hiam? Topa kammal khawng i zahbawl kha hiam? Zahpih lo ding hi hang. I up paisuak leh tua vangliatna pen a mu kha ding bek hi hang. Amen. Topa in ci hi a cih leh a ci hi pah hi. Topa in dam hi a cih dam hi pah lel hi. Zahpih se dah ni. Topa kammal zahpih kei ni. Topa in a cih bangbangin a piang hi. Tua ahih manin tua kammal, tua vangliatna ei tungah hong tun theih nadingin ah um paisuak ding hi hang. Amen. Tuni in ah i kigenna kammal om mah bangin maw taw, siavuante damsak zawh loh natnate a damsak thei i Topa hi. Siavuante in ah na natna sawt lo ta, hih siluang natna nei numeinu a nuntakna sungah bangci kum 10 val bang siluang natna nei khin ahi ve. Ahi hang Topa in hong lap kei ci ei, na natna sawt lo ta ei ci loin Topa khephungah a tun ni nih in ah Topa in tua natna damsak hi. Amen. Jairus in a tanu a dam nadingin Jesu khephungah hong bok a, tua a tanu in ah damna ngahin nuntakna ngah kik hi. Amen.